Tere kõigile ka minu poolt. Minu ettekanne kolmainsuslik suhe klassiruumis on võib-olla selline väike ja lühike remark kahele eelmisele ettekandele. Võib-olla midagi uut ja palju kordusi, nagu see on hästi, hästi omane õigeusu teoloogiale üldse. Ma ütleksin niimoodi, et iga klassiruum on ainulaadne ja igal isiksusel selles klassiruumis on oma mõõt. Ja kirjeldada tüüpilist klassiruumi või jagada universaalseid retsepte siin tegelikult ei saagi. Tänapäeval ei ole armastava klassiruumi ülesehitamine omavahelistes suhetes täiust taotlevana, ehk lihtne ülesanne, kuid keegi ei tohiks arvata, et see on muutunud võimatuks. Miski ei ole õpetlikum kui armastamine ja armastatud olemine, ütleb Püha Johannes Kultsu. Tõepoolest, lapsed aktsepteerivad täiskasvanud täielikult, kui tunnetavad tema armastust ja on õppinud teda usaldama. Kõige hinnatumad õpetajad ongi need, kellel on lastega hea suhe, toonitab Risti ja Johannese kloostri üks õdedest, õde Magdalene. Inimene on religioosne olend, kes on loodud olema suhtes. Ja pedagoogika, mis on suhte kunst ja suhete teadus. Pedagoogika elujõulisuse kriteeriumiks ei olegi miski muu kui suhe teisesse ja suhe teisega. Armastava suhte loomine klassiruumis tähendab edendada last Jumalaga sarnanemise poole nii hästi, kui ma suudan. Tugevdada lapse isiksuse omadusi nii hästi, kui ma suudan. Eeskujuks võiksid olla näiteks täiuslikud suhted kolmainsuses isiksuste vahel. Püha Siimeon, uus Jumala sõna õpetaja, selgitab kolmainsust nii. Vana testament ütleb, alguses lõi Jumal taeva ja maa. Ja Jumal ütles, saagu valgus, ja valgus sai. Sellega antakse meile teada isast. Kui Taavet ütleb, sõna läbi on tekkinud taevad, saame aru, et seda öeldakse poja kohta. Ja kui Taavet ütleb, tema suu hingusega on tekkinud kõik väed, siis arvame me pühast vaimust räägitavat. Mida on üks, on ka ülejäänud kaks, sest kolm on sama ja neist mõeldakse kui ühest olemusest. Kui kõneled valgusest, on teisedki isiksused valgus ja kolm on üks valgus. Kui kõneled igavesest elust, siis on see nii kõigiga, isa, poja, püha vaimuga. Ja kolm on üks elu. Iga isiksus on Jumal üksikult ja koos on kolm üks Jumal.
uute isiksuste kujundamisel klassiruumis, koolis on õpetaja kutsutud olema süneergias isiksusliku Jumalaga, kutsutud olema tema kaastööline. Sest inimkond on loodud kolmainsuse kuju ja sarnasuse järgi. Inimkond, mis on inimene, mis on ainukordne oma olemuses, arvukas oma isiksustes. Püha Maximus usutunnistaja sõnul on see sõnul seletamatu ja imeline tuli, mis on varjul asjade olemuses nagu põlevas põõsas. Püha Maximuse mainitud kujund põlev põõsas on Vanas Testamendis tuntud keskne märk Jumala ilmumise kohta. Issanda ingel ilmus Moosesele keset põõsast põleva tuleleegi kojul. Põõsas oli leekides, kuid ei põlenud ära. Ja sellesse igavikulisse hetke on koondunud Jumala valgus. See põlev põõsas on Jumala ja inimese kohtumise paik. See põlev põõsas, mis põleb, kuid ära ei põle. Jumala ilmumine on ühtlasi Jumala tundmise algus ja ühtlasi teoloogia algus. Jumal saab avalikuks kolmsuses, kui tsiteerida Vladimir Loskit. Põlevas põõsas ilmutab kolmainsuse jumalik olemine ennast kui ma olen see, kes ma olen. Ehk isiksusena. Arhimandrits Sofroni Saharovi sõnul näitab selline Jumala ilmumine, et kolmainsuses on põhjapaneva tähendusega isiksuslik mõõde. Või kui kasutada kreekakeelset terminit, õigeusu teoloogias väga levinud, hüpostaatiline mõõde. Kolmainsuse jumalikus olemises ei ole mitte midagi väljaspool seda isiksuslikku ehk hüpostaatilist printsiipi. Jumala jumalikus on isiksuslik olemine, mis teostab jumalikku olemust, mis tahes paratamatusest vaba armastusena. Teisisõnu, isiksus kannab endas jumalikku olemust ja olemus on isiksuse ontoloogiline sisu. Isiksus ja olemus on kui üks ühik. Isa Sofroni ja üldse õigeusu teoloogia toonitab, et see ei tähenda kolme eraldi jumalat, vaid iga isiksus elab osaduses teiste isiksustega. Iga isiksus on täiuslik, sest kannab endas jumaliku olemise kogu täiust. Iga isiksus on samas unikaalne ja teistest isiksustest eristuv. Samas ei ole ükski isiksus ise endasse väändunud ega piiratud. Olla isiksus tähendab armastada, ütleb isa Nikolai Risti ja Johannese kloostrist. Esseksis. Ja selline isiksusliku olemise võime on ka inimesel. Inimene on Jumala kuju. See tähendab, iga ühel meist on võimalus teostada oma elu nagu armastust.
saada tõeliseks inimeseks ehk jumalikustuda, nagu me eile kuulsime. Nõnda saab inimelu ühtlasi osa igavikust, sest Jumala elu oma kolmainsas läbipõimumises ja ühtluses ja ühtsuses on igavene ja kadumatu. Nüüd kui rääkida isiksuste vahelisest osadusest, siis kolmainsuslik Jumal on isiksuste olemise osadus läbi genootilise armastuse, mis on nii täielik, et väljendub oma tahte puudumises. See tähendab, jagatakse ühist tahet. Ühegi isiksuse tahe pole teisest tähtsam, kõrgem, olulisem, on üks tahe. Genootiline kreeka keelest genoosis ehk enese tühjendamine. Genootiline olemisviis on see keskkond, kus toimub õpetaja ja lapse kohtumine, nende vahelise suhte loomine, kus pilk tungib sügavale üksteise südamesse ja jääbki sinna. Nii loob õpetaja armu atmosfääri ja teeb ruumi Jumala tegutsemisele. Sest inimene on isiksus niivõrd, kuivõrd ta vastab Jumala armastavale kutsele. Kui õpetaja laseb oma südames Jumalal last kuulata ja kuulab koos temaga, siis tajub ta, mida laps vajab, millal kannatab, mille järele januneb. Me oleme ka oma pisikeses klassiruumis kutsutud elama nii, nagu kolmainsus elab, kus isiksused ühinevad isiksuslikus armastuses üksteist teenides ja üksteise ees alandudes. Kolmainsuses isiksus väljendab ennast genootiliselt ja maailma armastavalt. Ja nii on see ka inimisiksuse tegelikkus. Ja nii on see ka ühe klassiruumi tegelikkus. See on paradoks meie elus. Oma tõelise ise enda leidmiseks me peame ise enda kõigepealt tühjendama ja kaotama. See on genootiline armastus. Õpetaja jaoks tähendab taoline armastus lapse võtmist osaks iseenda olemisest. Õpetaja, kes armastab, tuleb tasase ennast ohverdava vaimuga lapse ligi. Aga laps tuleb ka tema ligi, sest ta tajub oma õpetajas armastust, trösti, rahu. Nagu ütleb Püha Saarovi Serafim oma väga kuulsas ütluses, saavuta sisemine rahu ja tuhanded hinged sinu ümber pääsevad. Kui armastus on tõeline ja mitte võlts, siis iseloomustavad seda vaev ja tahtmine anda, teiste abistamine. Teiste sõnadega eeldab tõeline ja toimiv suhe ennast ohverdavat vaimsust. Teise inimese eest elu andmine on armastuse sügavaim väljund. Selle kõrgemaste. Ja seda ütleb ka, nagu me juba kuulsime, Püha Siluan, minu vend on minu elu. Armastus, mida iseloomustab ennast ohverdav vaim, inspireerigu õpetajat
aga ka õpilast elama oma igapäevast elu rõõmsalt ja entusiastlikult. Siia vahele ma loeksin mõned tekstid teise klassi tüdrukute kooli alguse mõtisklused. Minu vend on minu elu teemal, kuna tegemist on ka ühe meie klassi reegliga. Ja aegajalt ikka mõtestame oma reegleid või räägime neid lahti. Oli kord üks kass. See kass ei hätta. Siis mu vend läks, aitas seda kassi. Aga ta hakkas ära uppuma. Siis mina läksin talle appi ja päästsin kassi ja venna ära. Sest minu vend on minu elu. See tähendab seda, et kui midagi väikest kas või juhtub sinu õe või vennaga, siis sa tõtad kohe appi. Kas või lihtsalt komistab, siis sa lähed kohe appi. Kõikidesse kaaslastesse suhtun hästi, nagu oma vennasse või õesse. Me kõik oleme ühe jumalaisa lapsed ja siis oleme kõik üks pere. Peres armastan ja aitan kõiki. Üks kõik, keda sa armastad, siis tema armastab sind ka. Minu arust on sellest vanasõnast väga raske juttu teha. Sellepärast ma kirjutan hoopis seletuse. Mulle tundub, et see on seoses armastusega. Ja see, et me oleme nõus oma elu nooremale ohverdama. Isegi kui sa riskid oma eluga. Aga ka see, kelle sa päästsid, ka tema omakorda ohverdab oma elu. Minu meelest see tähendab, et sa teeksid kõike oma venna heaks, kuigi sa tead, et see võib sulle haiget teha. See tähendab seda, et oled alati teisele toeks ja abivalmis. Minul on suur vend. Ma armastan teda väga. Ta on mulle väga kallis ja ta tähendab kõike mulle. Me kaitseme ja hoiame üksteist. Me mängime ja alati, kui juhtub midagi, mis tundub talle valus, siis ta küsib, oi, kas kõik on ikka korras? Mõnikord ütlen ja mõnikord ei, kas tead. Nõnda siis on koolielu alus. Võib-olla ka meie laste tunnetuses kolmainsuse kuju ja sarnasuse järgi armastavas osaduses elamine. Praktikas võiks see tähendada ka seda, et koolielus sisaldub mõõde, mida võib nimetada liturgiliseks, isegi sakramentaalseks. Liturgiline elu ei asu koolielu ja üldse elu eraldi lahtrites, vaid liturgia on elu ja elu on liturgia. Liturgia võib ümber struktureerida aja, ruumi, suhted. Liturgia on Jumala ilmumise kujutis, kiriklikuks saanud loodu. Kolmainsus on ilmutanud end kirikule, andes talle eksistentsilaadi sellise elukorralduse, mille olemuslik sisu on elu kolmainsuse moodi. Ja taolisesse liturgilisse elumustrisse on kaasatud kogu koolipere.
Nähtavas plaanis toovad liturgilise elu kooli ikoonid, neil kujutatud sündmused, pühakud ja loomulikult palve. Koolipere igahommikune koos palvetamine. Palve on niisama loomulik kui hingamine. Võib olla sõnadega palveid, võib olla sõnadeta vaikuse palve. Kuid igas eas võib palvet kogeda isikliku kokkusaamisena. Ja iga tegevust saab ja võib pühitseda palvega, söömist, lastega rääkimist, kõike. Palvega täidetud elus Jumalat maitstakse, tema kohalolu on tunda õhust. Lubage mul siin kohal minna õige pisut praktilisemaks ja isiklikumaks. Ma loen teile ette ühe katke ühe kreeka vanakese Aatose mäe Paisiose elutarkusest. Ta ütleb nii. Ükskord tuli minu juurde noormes, kes oli rängapatu sisse langenud. Õnnetu tuli ahastuses. Enne mind oli ta kahe teise vaimuliku juures käinud, kes püüdsid talle rangelt selgeks teha, et ta teeb rängapatu. Poiss kaotas igasuguse lootuse. Kui tean, et teen pattu, ega suuda end parandada, siis parem katkestan Jumalaga kõik suhted. Mul oli selle õnnetu pärast väga valus, kui kuulsin, mis poisiga toimub, ja ütlesin talle, kuula mind, õnnistatud hing. Mitte kunagi ära alustama võitlust sellest, mida sa ei suuda teha, vaid alusta võitlust sellest, mis on sulle jõukohane. Kas suudad igal pühapäeval kirikus käia? Jah, vastas poiss. Kas suudad igal õhtul palvetada ja paluda, Jumal päästa mu hing? Vanake, vastas ta mulle, teen seda. Niisiis, alusta kohe tänasest päevast kõige selle tegemist, mis on sulle jõulkohane. Kõigeväeline Jumal teeb aga seda ühte asja, mis sulle jõukohane pole. Selle looga ma kohtusin esmakordselt võib-olla 15 aastat tagasi ja see on ühe väga tähtsa orientiirina saatnud mind kuni siiani. Ja ma jagaksin teiega paari väga väikest, peaaegu triviaalset asja, mis on mulle ja meile klassiruumis jõukohane. Üks asi on see, millest ka oli eile juttu, nimelt süütunnetega seoses. Meil on klassis niimoodi välja kujunenud, et me ei räägi kunagi kellegi süüst, meil ei ole kunagi süüdlasi, ja loomulikult me ei süüdista kedagi, ei sõnadeta. Selle asemel me võtame vastutust, otsime lahendusi, kahetseme ja anname andeks. Eile oli ka juttu keelest kui sellisest. Et tahtmata siin kohal laskuda igivana muna ja kana küsimuse lahkamiseni, et kas mõtlemine mõjutab keelt või keel mõjutab mõtlemist. Kuid üks teine väike jõukohane asi meie klassiruumis on see, et meie leksikonis puudub sõna pettumus. Ja kõik selle tüvelised sõnad.
õpetaja ei ole kunagi pettunud, kui lapsel on juba viiendat korda asjad koju jäänud. Ja õpilane püüab jäljendada õpetajat selles, ma loodan. Eile kuulsime ka seda, et armastust õpime armastades. Nõnda siis õpetaja loob suhet klassiruumis mitte niivõrd sõnade, kuivõrd oma elu ja eeskujuga, mis on kõige kauemini püsiv õppetund. Kindel igavikuline perspektiiv igapäevases reaalsuses on parim viis ammutamaks täit inspiratsiooni selleks ja meenutamaks, mis meil tegelikult käsil on. Ära mõtle lapsest vähem, kui Jumal temast mõtleb. Väiksem eesmärk klassiruumis tunduks märgist möödalaskmisena. Aitäh!